a re tota o fetotse botshelo ba me ka ponyo ya leitlho bona jaaka o mphile tshiamo ya me lorato lwa pelo ya me motho wa me ka tsotlhe ke go rata ka yotlhe e seng letlhakore fela kgotsigadi ka kgotsi o nkgatlhile kgabaganyo kgabagantse go sa kgabagangwe wa ntshupetsa kgarebe o kgarebe marata go le jwa kgarebe ke go kgakgauta wa kgoba kgetsong ka ga botshelo a nna le wena re tlile go boneela tlhaloso a re ke go bona ke tsenya polamonona fa tselo kgarakgatsega ke a bona rato la gago le fa o ithaya ke ingapa ngololo a re ke go ratile wena naledi ya me lorato la pelo ya me tsatsi la me wena motho wa me o sengwe le sengwe sa me nthekga ke go neela lorato nthekga ke go neela lerato ramasedi ga e le wena o mpileng kgarebe ke go tlotlile wena maduladilo o mpile gola o re golele gola o golele mmago nnetse rato kgaitsadi ya go tshiamo o tlile go go neela matlhale ke rapela ke seo le ya ganeng le bontshaneng diphoso kana bana ba kgwale ba bitsana ka molodi se re go bona motho ka wena a dira diphoso wa tlola go feta matsipane o keteka dikgwetlo tsa motho ke rra lona ka poko tshwaraganang kgabutle tsa me moruto e se ga o elele ke go tshepisa lorato ke go tshepisa bonnete ke go tshepisa thekgo gareng ga dikgwetlo ke go tshepisa logetla go tsholola keledi ke go tshepisa bokamoso ke go tshepisa seo lakatsang ka go tshepisa sona ke go tshepisa tshelo botoka mmaga ke itlama kotlhe mo ditoromong tae ke ngwana le nna ke a laiwa motho wa me pelo ya me motho wa me lenala la me motho wa me monwana wa me kgomotso ya me palesa ya me kgarebe ke a go rata motho wa me kgarebe ya me motho wa me kgomotso ya me palesa ya me ke a go rata Ekaya bana toa Ekaya bana ludo Upizo ya pola panje Upizo ya pola panje Aba fane makaya basho